Kardom, pini nelitum Karbi akhei angbong sitame labangso non chethang-u la alangli let Somila Ronghangpi, alangliphan sitame nelitum justice, mane nelitum ahin pen justice kehangpi lapen alangli karlitang pusitame alangliphan chom rongme padodunji aphan sitame nelitum Arnam ahirjume hangpilo. Lasi ingjir Somila Ronghangpi kosonsi aduk kedo ma, lason thakthaksi hala kachoklem atum labang kengsang aso atum aphan sitame latum aphan aduk inghoisi la kosonsi ilitum ingjir Somila Ronghangpi labangso kachevoi ma, lapuson thakthaksi la kengsang aso latum aphan sitame kokthat sitame kok nangpo lapen prapjin pen ingsai nangpo labangso alam abangke. Lapen ilitum Karbi Anglong angbong sitame kebonpo ahin abang avepin. Nani nana adim bang kengsang aso atum aphan jongsi lason apran armur ajat pulote labangso Karbi Anglong choche all India, all world si bonchekji. Lapu puvoiphit sitame bonbe non ilitum Karbi Anglong abangke. Lasi labangso amen pen sitame ko-an ne aduk kedo, ko-an ne aduk alak kephu. Lason thakthaksi ilitum Karbi Anglong angbong sitame gari motor chehalat le, o lason padosi la alangli ingjir let Somila Ronghangpi, o laso amen pen sitame Karbi Anglong bon nangpo, ingkir nangpo. Lasi arnisivet sitame kangkir, kebon kangkir abangke bi nangpo. Lasi neli ahin pen nangchiningriklo. Lasi la alangli pu Bahadur Teron lapu ahin pen nanglitum aphan nangpathan thu-ik sena. Kardom. Neli ahin pen nangkethan-ikji abangke lapu helo. Non ason ahut Karbi akhei kepho ahut jongsi lam isi bak ta kapangdakdunji abang ave lapen kaningjeji alam sita bakos arlo thapjoi pulote lahai alam ke mentusi olaidunlang, mentusi thandunlang. Lasi non apor nangkele ahut le lahai alam than pachinidunlang lapen la-an sose Karbi akhei kapachingthur thekji aphan le itum riso ejang atum pen chenglok ongdung Karbi akhei atum tame cherap chetu ponbom nang, kardom.